Ai, Dek, bahagia nian kakak samo adek lah 3 bulan pacaran belinjangan gitu nih, ye. Pokoknyo bahagia nian kakak. Nian apo, Bang? Iyo. Kalu dak ketemu adek tu, nyingok bubungan rumah adek be la seneng nian rasonyo. Wah, Dek, kuatnyo tenago kau, Dek. Ya. Jadi kakak tu, Dek. Ino titipan kamu yang dari dusun kemarin. Apo dio? Pelet yang biso muat tino 3 kilo, Bang. Oh. Pelet ulet nangko. Iyo, iyo, iyo. Oh, iyo, iyo. Pelet aku tu lah nak habis periodonyo. Iyo, jadi pas lah aku antri lagi kan? Iyo, iyo. Pas tanggal kan? Pas tanggal yo. Suai lah, adek yang sikok itu galak merajuk-merajuk, merengut-rengut. Pelet nak lah habis. Untung aku cepet, Bang, Bang. Ado adek yang lain, Bang? Wah, aku cepet, Sat. Ai, Bang, dak musim lagi pelet mak itu. Mak ini hari ni yang musim ni pelet Jepang. Apo dio tu, Dek? Apo dio? Brum. Apo dio? Motor, motor Honda. Kalu motor Honda, adekku, gampang. Di Lapan Ulu, sebelah rumah makan Palapa itu, ado kawan kakak begawe di dealer Honda, Lestari Motorindo. Di sano, adek tinggal tunjuk nak beli motor apo. Nak Vario, nak apo lagi? Ado CRF. CRF, nak CBR, pokoknyo segalo jenis motor Honda ado galo di sano. Biso cash dan kredit, tapi untuk adek, kredit dong. Lime, Bang, eh? Limo, iyo, dak apo-apo, dak apo-apo. Nah, kalu keluar kota jugo pacak, Dek. Di Belitang Oku Timur itu ado dealernyo. Terus lagi di daerah Tanjung Enim. Tanjung Enim. Dusun adek. Oi, kemano Susi ni? Oi, dah pembantu sikok itu. Cucian banyak, piring kotor. Nah, nah, nah. Oi, buntalan ketut. Kau ini becewekan bae kau. Cucian banyak situ. Malah ngerenyemnyo belaki sadak kau. Pelik. Bang, Bang, pergi dulu ya, dipanggil majikan, Bang. Adek, jangan dulu, Dek. Jangan tinggalkan aku. Ku mohon. Eh, kau ni, itu nak mobil nah, belum kau cuci, ujan-ujan. Bersihke dulu sano. Sayur bayam, sayur katu. Apo tu, At? Sikok ngenyem, sikok buntu. Cocok. Buah salak, kue bakpao. Palak kau.